Инстаграм ыҥырар кэмигэр кылбачыйа түһүөххэ чыкырытык. Үчүгэйдик иһиллэр көстөр. Үтүө киэһэннэ. Аһа, үчүгэйдик көстөр, иһиллэр буоллаҕына икки. Аһа, икки плюсикта. Үтүө киэһэннэн, дорообо диэн здорово диэн, ону аныскыга үтүө киэһэннээн диибит. Аһа, иһиллэр. От үчүгэйдик көстөр да? Үчүгэйдик иһиллэр, үчүгэйдик көстөр. Аһа, үчүгэйдик көстөр. Бүгүн чэбдигирии эмтэнии ситиһии эйгэбитигэр ыйытыктарга хоруй. Эп, ону ыйытыктаргытын суруйуҥ. Чэбдигирии эмтэнии диэн оттон ситиһии эйгэтэ онлайн оскуолабар дьарыктаныыга сүрүнэ туох буор куту кытта сыһыаннаах. Тоҕо диэтэххинэ, Аҥаардастыы буор куту уйулҕаҕын кытта ол аата ийэ куккун чэбдиги бөҕөргөтөн, санааҕын сааһылаан, ол аата салгын куккун санааҕын сааһылаан уонна чэбдигирэн эмтэнэн буор куккун көрүнэ сырыттаххына, бөҕөргөтө сырыттаххына киһи бу олоххо тэтимнээхтик олорор. Ол эбэтэр здесь и сейчас буолар. диэн сөп. Ол иһин була ыйытыктаргытын суруйуҥ. Чэбдигирии эмтэниигэ буор кукка туох киирэрий диир буоллаххытына, бастакы биэриилэргэ эмиэ кэпсээбитим. Ол ону хаҥаттаан көрөөрүҥ. Бастакы олох бастакы туохха сыһыаннаха. Буор куту сатал диэххэ сөп дуо? Саталы салгын куккун кытта сыһыаннаах, ол аата дьаргырыы Ол аата өйгөр-санааҕар туох киирэр, өйгөр-санааҕар туох киирэр, ону эн оҥороҕун эрэ буоллаҕа дии. Буор кукка үксэ туох диэн эккин-сииҥҥин чэбдигирдии, былчыннаргын сымнатыы, хаамыы-сиимии, сөпкө аһааһын, туох баар органнаргын барытын чэбдигирдэн дьарыктаныы. Эп ол дьарыктаныыҥ барыта буор куккар сыһыаннаах буолар. Ону таһынан саамай сүрүнэ аһааһын, тоҕо диэтэххинэ, киһи иһэ оттон иккис мэйиитэ дииллэр дии. Ол аата эн искэр-үөскэр иһиҥ-үөһүн хочотоһуох буоллаҕына, бу эмиэ мэйиини үлэтигэр күүскэ дьайар. Тоҕо диэтэххинэ, бэйэҥ дискомфортка улаата били иһиҥ үллэр, эбэтэр очоҕоһун ыалдьар, эбэтэр куртаҕын ыалдьар диэн буоллаҕына, ханнык даҕаны сыал-сорук эппиккэ дылы салгын кутуҥ эмиэ туохтаан салгын кутун эмиэ санаа кулутугар киирэн эйиэхэ били санаа санаа санааҕаллаттараҕын. Ол түмүгэр оттон ити бу ис-үөс ыарыыта барыта бу бэйэҥ улахан кытта наһаа сыһыаннаах. Ол иһин буоллаҕына, ити сатал диэҥҥэ сатал диэн эн тугу эппитиҥ эбитэ буолуо. Холобура, сатал диэн өйдөбүлэ наһаа элбэхтии. Ол иһин сатал диэн өскөтүн туохха сыһыаннаай? Сатабылга сыһыаннаах дуу? Эбэтэр туохха? Ону үчүгэйдик уруйар ити. Ити бүгүн эмиэ биир ньыманы оҥоруохпут, биллэн турар. Уонна бастатан туран манна буор кут сыһыаныгар чэбдигирии эмтэнии тематыгар этиэхпин баҕарабын. Биһиги бэйэбит олорор олохпутугар улаата өбүгэлэрбиттэн кэлбит геннэй информациябытыгар улаата аһа сатабыл. Сатабыл диэн навык. Аһа. Ол эбэтэр төһөннөн сатабыллааххын, ону буоллаҕына туох диэн сатабыл эмиэ туспа хас даҕаны уровеннардаах диэххэ, таһымнардаах диэххэ сөп. Таска сылдьан хатыыры көрдөрөрүҥ уонна ис-искэр бэйэҕин кытта үллэһэҥҥин сатыыр буоллахха холобура действий маннык дииллэр дии желай диэни же диэн ылан кэбиһэллэр уонна действуй дииллэр дии действуйдаатаххына эрэ результат кэлэр диэн сөп ол эбэтэр эрдэ күөскүн да өрүммэтэр диэбит курдук сөп тугу эрэ гынаргын Тугу гынаргын сатабылыгар тириэрдэҥҥин уонна толкуйдааҥҥын, тураҥҥын эппиккэ боростуойдук эттэххинэ иһиккин суйдаххына иһитиҥ суйуллуох буолар дии. Ол курдук ханнык эрэ сыалгын оннук тураҥҥын оҥоруохтааххын пошагово. Бэйэҥ хардыыгынан дьону үтүктэр үтүктэргэ бу сатабылга сыһыаннааҕы этэр буоллахха Хас биирдии киһи бэйэтин таһыма атын-атын, эниэргийэтэ кытары атын-атын, өйдөбүлэ кытары атын-атын, атын-атын оскуолаларга үөрэммит буолуон сөп, атын-атын ньымалардаах бэйэтэ авторскай ньымалардаах эмиэ буолуон сөп, бэйэтин көрүүтэ эмиэ атын-атын. Э, онно эйиэхэ туох тапсарын, эйиэхэ туох табылларын үтүгүннэххинэ, ол эйиэхэ бассар буолар. Онтон Сатаабаккын эбэтэр маннык курдук баар киһиги киһи олох санаатыгар олох мин кыайан сатыам суоҕа диэн. Ол ити санаа кулутуоруллаттар итини уже салгын куккун кытта үлэлиир ордук сөп. То итэххинэ салгын куккар санаа кулута буолар санааларгын барытын ырастаатаххына уонна ол толкуйдар эйиэхэ туохха туһалаахтарын өйдөөтөхтөрүнэ ол аата мэһэйдиир санаалар эйиэхэ туохха туһалыырын өйдөөтөххүнэ эн дьэ сатабылга тиийэҕин. То итэххинэ тугу эрэ сатыаҥ иннинэ киһи саллар ол ол нуорма быһыытынан хас биирдии киһи психикатыгар син биир оннук баар. Саллыбакка эрэ гымматах диэн суох. Ол иһин саамай инникиттэн саллыы кэлэр. Ол халлыыны санаа кулутуттан санаа кулута буолартан үллэстэххинэ, ол санааҥ кытта үллэстэххинэ, дьэ сатабылга тиийэҕин. Ол аата ол санааны көҥүллээтэххинэ, эл тугура сатыыргар тиийэҕин. Тойодэххинэ, холобура, өссө боростуойдук этэр буоллахха, Дьэ бу күннэргэ кэлэммин да мин осени наһаа үлэлиирбин сөбүлүүбүн уонна илиибинэн физически хамнанан тугу үлэлиирбин сөбүлүүбүн. Тоойутахана хас биирдии туура гынарыҥ эйиэхэ туһалаах, эйиэхэ бээҕэр. Туран буоллаҕына үйэттэн үйэҕэ гынан кэлбит идэҥ эйиэхэ бээҕэр туһалаах, ол эбэтэр геннэр туһалаах. Информация геннэ информация тахсарыгар, ийэ куккар, тоойутахына эн туура гыннаххына, тугу сөбүлүүргүн гыннаххына, эйиэхэ ол эн бэйэҥ дьарыгын буоллаҕа дьэ, ол онтон эн астынаҕын. Холобура, бу нэдиэлэҕэ бу мас дьиэбин һууйан-тараан, мас сытын ылан, һууйа сылдьаҥҥын ол сууйар ыараханын буолбакка, ол сууйар улаханын буолбакка, бу кэрэни тэрийэргин, бу мас сытын ылаарыгын, сууйан-тараан кыратык обстановканы уларытаарыгын да уонна онтон астынаҕын. Бэйэҥ бэйэҕэр астынаҕын ол кимиэхэ эрэ киһиргээн дуу, хайаан дуу, бу маннык үлэлии сылдьабын дуу диэниин буолбатах. Көннөрү эн ис дууһан ону баҕарар. Холобура итиннэ билигин эһи тураҥҥыт дьиэҕитин сууйуҥ диэтэхпинэ хайыаххытый? Бастатан туран утарылаһыы кэлэр. Эс хайдах бу куйуму хайын һууйаллар диэн. Ол эбэтэр итинник курдук санаалары бэйэҕэр Бэйэҕин кытта үлэлэстэххинэ, эн дьиэҕин хаһан баҕар бэйэҥ санаан кэллэҕинэ, ол эбэһээт сайын күһүн уйуллар диэн буолбатах буолла. Бэйэҥ бириэмэҕиттэн, бэйэҥ иэйииҥ киирбититтэн. Э? Ол ону этэллэр санаа кулутун кытта. Ол аата хас биирдии санаа туох эмит этии, оҥоһуу кэллэҕинэ, холобура, Эйиэхэ идея да кэллэҕинэ, саҥа санаа кэллэ даҕаны, утарылаһыы санаа баар буолла, ол санааны кытта үлэлэһэн кэбиһэҕин. Ол түмүгэр ол тугу гыныахтааххын кыайаҕын. Холобура, билигин наһаа элбэх технология күүскэ киирбитин быһыытынан, холобура, биһиги үйэбит барыта маннык дьин эттэххэ, интернет нөҥүө, Инстаграм нөҥүө, араас платформалар нөҥүө, араас кабинеттар, компаниялар ханнык баҕар билигин заявление да толороргор госуслуги киирэҕин да эбэтэр инстаграмҥар даҕаны сторис оҥороргор буоллун да тугура гынаргын барытын инстаграм нөҥүө эбэтэр осенин технически бу телефону кытта интернети кытта сабыдыаллыыгын дии. Холобура, онно сатабыллаах буоларга эн эмиэ бэйэҕэр мэһэйдиир санаалары кытта үлэлэстэххинэ, эн ону эмиэ сатыыр буолаҕын. То есть киһи сатаабатаҕа суох, сахалар тем более сатаабатахтара диэн суох. Бэл диэтэн өйдөрө хойуута бэрдиттэн диэххэ, мындыр толкуйдаахтарыттан, быһылгы, сылгы кутуругуттан да элэппитигэллэр, араас суумка оҥороллор. Бу холобура атын омук таһымыгар ылан көрөр буоллахха, ити саамай-саамай сүрүн мындырдык толкуйдуур кистэлэммит онно баар. Онтон омуктар техниканы атын бу информационнай потокка техниканы бастакынан сатаабыттара биллэр, биһи кинилэртэн ону тааҕар үөрэнэр кыахтаахпыт. Ол үөрэнэргэр эбэһээт эн бэйэҥ санааҥ кытта бастаан үлэлиэхтээххин сөп. Ол иһин ол үлэ үлэлэстэххинэ эн ол технически тугу баҕар сатыаххын сөп. Сүрүнэ бастатан харахпытынан көрөбүт, кулгаахпытынан иһиллиибит уонна боруобалаан көрөбүт. Бастаан сатаммата иккистээн гынабыт, үһүстээн гынабыт, төрдүстээн, онтон хатаан киирэн барабыт. Эмиэ иистэнэр курдук бэйэтэ туспа. Э? Буор куккун кытта үлэлииргэр эмиэ оруобуна оннук. Холобура, Хас эрэ ыйааһыммын түһэриэхпин баҕарабын диэтэхпинэ, күн аайы кыралаан дьарыктаныахтаахпын. Күн аайы кыралаан. Эп аны туран буола сөптөөх иммунитеппар сөптөөх уонна отогеннай туох диэххэ сөбүй от оту этиэхпин баҕарабын. Эп бу бэйэбит дойдубутугар үүнэр оттон да оттон араас эми барытын оҥороллор оттон араас эйиэхэ организмҥар туһалаах ферменнары. Да араас байытар битэмииннэр барыта оппутугар бааллар. Биһи бэйэбит дэриэбинэтибитигэр, нэһилиэкпитигэр, улууспутугар отуос иһэн Саха сирин айылҕатыгар үүнэр от барыта эйиэхэ туһалаах. Тоҕо диэтэххинэ эн геннэй информациян бу киирэр ферменнары барытын ааҕар. Онтон өскөтүн Өскөтүн биһиги оппутун испэккэбит атын омук табаарын иһэр мин ол атын омук табаарын иһимэн диэн эппэппин бааттарын ферменнэрин иһимэн диэн эппэппин просто ханныга баһыйарын ханныгы күүстээҕин этэбин хаамый күүстээх бэйэн дойдум киэнэ хаһан баҕар конечно ону бэйэҕит баҕатыттан эрэ тутулуктаах онно үөрэннэххинэ эмиэ оккун ылаҥҥын Бэйэн ууруна сылдьаҥҥын от ыйыгар бу от иһиллиэхтээх, олунньуга бу от иһиллиэхтээх, тохсунньуга бу от иһиэхтээхпит диэн тоҕо диэтэххинэ сахалар былыр эмиэ оту-маһы иҥэринэн туох баар организмнарын ол аата хараҥа сиргэ олороллорунан сибээстээн диэххэ бил күммүт күммүт куруук көрбөт буоллаҕа дьэ 9 ый тухары ол түмүгэр кинилэр оту-маһы сиэннэр туох баар йодтарын да тоҕо эрэ зообаһуохтара былыр холобура йодтарын туох баар туох этэй бириэмэлэрин, эттэрин-сииннэрин барытын тэҥҥэ баланса тутаннар иһин олордохторо дии. Ол иһин холобура ыйдарынан бэйэҕитигэр сөптөөх сахалыы оттору истэххитинэ диэн этэбин ээ бэйэҕитигэр сөптөөх ол аата эһигиэх бэйэҕитигэр киһи эбээтигэр тиийбэт ферменнарын, битэмииннэрин барытын онтон ылар. Онтон холобура нуучча эмин этэр буоллахха нуучча эмиэ скорай түргэнник скорай помощь курдук диэххэ сөп. Онтон саха отун эйиэхэ профилактика. Ол аата боростуой өссө боростуойдук билиҥҥи тылынан этэр буоллахха араас бааттар бааллар бат ити бааттар оннуларыгар сахалыы оккутун испиккит ордук диэн этэбин сөп. Ол баатта иһиэххин сөп бэйэҥ билэҕин бэйэҥ быыбарын сөп. Ол иһин буоллаҕына тохтоо ити мысырбын туох диэри гыммытым аха холобура Хас ый аайы ханнык оту иһэргин билэр буоллаххына, эн бэйэҕин организмҥын профилактикалыы сылдьар буоллаҕыҥ дии. Ол иһин эн улаханнык ыарыыга бэриммэккин. Эп ыалдьыбаккын даҕаны диэххэ сөп. Уонна оттон биллэн турар хаамыы, саамай былыыр-былыргыттан биллэр хаамыы, тоҕо диэтэххинэ төһөннөн хаамаҕын, оччоннон эн былчыҥнарыҥ үлэлииллэр. Ол үлэлиир түмүгэр эн хааныҥ-сиимин бу туох баар эккэр сүүрэр тымырыҥ барыта үлэлии олорор буолан, эйиэхэ түргэнник кислород киирэр, кислородное голодание буолбаккын диэхпин баҕарабын уонна билигин үксэ бары сидячий уонна туохха олорорбут быһыытынан ол иһин уойабыт да диэххэ сөп ээ. Ону таһынан буоллаҕына туох диэххэ сөп хаамыы саамай сүрүн киһи этигэр-сиинигэр чэбдигирдэр процесс сөп уопсайынан сүүр даҕаны хаам даҕаны хаамыы диэн саамай олоххун уһатар дьарыгын ол баар эн төһө да өйгүнэн эн төһө да уйулҕаҕынан да ийэ куккутун сайдыбытын иһин эн буор кутуҥ ситэри сайдыбатах уонна буор куккун эн бэйэн көрүнэҕин буор куккун эн бэйэн көрүммэтэххинэ биллэн турар Буор кутуҥ эмиэ били балаансатын кыайан туппат, ол иһин элбэх ыарыыларга ыарыыларынан ыалдьыаххын сөп диэн этэбин сөп. Ити хаамар эмиэ профилактика. Хаамыа киирэр син биир үҥкүү да, туох баар быччыны һымнатар дьарыктар барыта киирэллэр. Холобура, эһэ ону хаамыы боростуой биһи условиябытыгар хаамыы. Холобура, мин бэҕэһээ сиргэ хаама баран бараммын ити связь баар хабыа дуу диэбитим хаппат этэ, ол иһин кыайан бу прямой эфиргэ тахсыбатаҕым. Эп, то есть среда аайы буолар буоллаҕа дии. Ол иһин бүгүн көрбүтүм. Ол эбэтэр киһи ойуурга сылдьан хаамара сиимэр, оттон тиэргэҥҥин даҕаны төгүрүйэ, дьиэҕин да төгүрүйэ хаам. Да, ол эйиэхэ саамай саамай-саамай туһалаах. Ол эбэтэр эн бэйэҥ буор куккун көрүнэҕин, чэбдигирэҕин, эмтинэҕин диэн. Ол эбэтэр икки фактор да, бэйэҥ сөптөөхтүк сөптөөх аһылыгы бэйэҕэр сөптөөх диэбиккин аһыахтааххын. Төһө да бизнес туох буолбутун иһин эн бэйэҥ төрөөбүт дойдуҥ аһылыгын биллэн турар то ас амтана ас амтана эн туох баар гормональные изменениеҕар оонньуур ону таһынан ону таһынан туох баар геннай информацияҕын улатытын хаҕар тиийэ дьайар ас уссайынан ол иһин куртаҕын иһиҥ ыарыыта. Тугу барытын иккис мэйиҥ дииллэр. Ити бу иннигэр хаҥа киирбиттэр хаҥаттан көрөөрүҥ информацияны эрдэ кэпсээбитим. Өссө ыйытыкта биэриҥ эрэ. Ону таһынан оттон отпут. От туһунан буоллаҕына аныскы эмтэнии ээ туохха ыалдьытыҥ ырыаҕын мантан ийэ чэбдигиригэ эмтэниигэ аналла туохха балаһабытыгар диэххэ дии. Ааһа уйулҕа уһуйаанын кэннэ, санаа сатабылын кэннэ уонна чэбдигирии эмтэнии буолла даҕаны мин ыалдьыттардаах буолуоҕум. Холобура аныскыга мин от туһунан оту анаан-минээн үөрэтэр уонна ол үөрэхтэри саҕалаан саҕалаабыт ырааппыт эрээри бу киэҥ эйгэҕэ оскуола арыйан таһааран эрэрин ол ханнык баар улуустан киирэн онно үөрэниэххитин сөп киниэхэ. Оннук курдук аны үс түөрт сылынан да диэбэтэр икки сылынан, биир сылынан эһиэхэ хас биирдии ыйга аналлаах от от баар буоларын курдук ыскаапкытыгар били аптечка оннугар ээ ону маарын этэн иһэммин ити маннык этээр гыммытым холобура нуучча эмигэр барытыгар побочнайдаах диэн батта дьэ холобура любой ханнык баҕар омук эмигэр побочнайдаах диэн тоҕо диэтэххинэ кини химияны кытта буккуллан оҥоруллар Ханнык эрэ састааба сууруллар, ханнык эрэ састаабыгар ханнык эрэ фермени кытта буккуйаллар. Ол түмүгэр эм оҥоһуллар. Ол эм син биир ханнык эрэ химическэй састааба эн бэйэҥ куртаххар, эн бэйэҥ индивидуальноскар, эн бэйэҥ омуккар син биир наһаа ордук от курдук киирбэт, дьайбат. Ол иһин ити побочнай туохтаах буоллар. Холобура буолла итиннэ биири кэпсиэхпин баҕарам бу киһилээх хайатыгар бара сылдьан онно биин кытта онно сайын аайы тренинг ыытабын киһилээх хайаҕа. Ол оннуттан бу сайын эмиэ барарбыт буолуо. Былырыын пандемиянан сибээстээн барбатабыт. Бу сайын барабыт. Почти барааччы хамаанда туолан турар. Тренинг ыытабыт Онно ол онно бара сылдьан буоллаҕына биһиги наһаа үчүгэй ити бөрө ото диэҥҥэ түбэспиппит, ону бэйэлэрэ ол сирдээччи дьоннор кэпсээбиттэр, ону ол от киһиэхэ эниэргийэ киллэрэр. Холобур, өскөтүн эн наһаа ыраах хаамар буоллаххына, элбэх ээкэйдээх хаамар буоллаххына да, илдьиритэн бараҥҥын, эбэтэр көннөрү хатаран баран, эбэтэр көннөрү да утары укта сылдьаҥҥын ыстыыгын, ыстаан баран оттон били туга Эмиэ ону эмиэ сөпкө туттуохтааххын. Аһа. Ыстаан бараҥҥын иһиллиигин таска һэ. Ону иһиэбэккин. Аһа. Ол эйиэхэ күүс киллэрэр. Ити биир кистэлэҥэ итиннэ сылдьар сөп. Оччо күүс киирдэҕинэ эн 200 холобура 200 миэтэрэни барыахтааххын 1000 миэтэрэни бараҕын. Сөп. Онно эн ол онно халайбаккын. Итинник курдук сөп. Итиннэ буоллаҕына тугу этиэхпин баҕарабын диир буоллаххына, мин ырааҕынан аймаҕым улахан ойуун манна мин дойдубар, төрөөбүт дойдубар эбэҕэ көмүллэ сытар буойун диэн ааттаах. Ол кини урут аҕам кэпсээһининэн аҕам армияттан иин кэлэн баран балыыһаҕа үлэлиир балыыһа скорайыгар үлэлиир массыына ыытар буоллаҕа дии суоппар. Ол онно ханнык эрэ түгэҥҥэ бу буойуну кытта айаннаан иһэн олох кыайан утуктаан били үргүччү оттууллар оттон үлэлэригэр кэлэллэр буоллаҕа дии. Ол оннук сылдьан олох ылайан аҕай сылдьабын диэбитигэр биир оту ылан илдьиритэн маны ностуойка оҥорон баран бэйэтэ эмиэ ностуойкалаах эбит онну көннөрү сухуйдуу эмиэ дьээдьэр эбит сэ. Ону ылаҥҥын айаххар уган ыстаа диэбит. Ол ыстаабытыгар били утуктаан иһэр киһи уһуктан кэлэн баран баран иһэн уһуктан кэлэн тиийиэхтээх сиргэр оруобуна тиийбит. Итинник курдук ити наркотикка киирбэт ити көннөрү оттор диэн буол. Онно мин өйдөөтөҕүм дьэ ээ бу бу оту этэр эбит диэн. Ол курдук ол оту уонна ону таһынан көннөрү биир литрэ ууга икки лабааны икки эһэбирдэҕи дьиэххэ дии кутан баран эмиэ профилактика от рака курдук иһиэххэ сөп. Холобура, араас сыаналаах эмтэр уонна побочнайдаах эмтэр оннуларыгар диэн этэбин ити. Тоҕо диэтэххинэ, киһи сылга биирдэ бэйэтин профилактикалыахтаах, бэйэтигэр биир кыһаллыахтаах. Бөрө отун хас сыл туһанабыный? От итини ол ынырбыт киһим кэпсиэҕэ, ол гынан баран мин бэйэм үчүгэйдик уурар буоллаххына, холобура, сөрүүн сиргэ, таҥаска хлопок буоллаҕына ордук, сиидэскэ эбэтэр суулана сылдьан үчүгэйдик салапааҥҥа айан буолбатах, эбэтэр кумаахыга, үчүгэй кумаахыга, били былыргы хаһыат диэххэ дуу, былыргы кумаахы диэххэ дуу. Цветной иһин кумаахы буолбакка, просто кумаахы онно суулаан хаһыакка уулаан илдьэ сылдьыахха сөп. Тоҕо диэтэххинэ, оту уурарга туох хантан да сиигэ суох буолуохтаах. Ол иһин оннук уура сылдьаҥҥын төһө баҕар иһиэххин сөп. Тоҕо диэтэххинэ кини састааба хатарыллар, ол иһин хатарылыннаҕына төһө баҕар сыл барар. Ону төһө иһэҕин буоллаҕа дьиһин биир ону. Уонна маннык курдук баар холобура Туох диэхпин баҕарбыный, хаһан да хаһан да хомуллубут буоллаҕына, холобура, сөпкө хомуллубут буоллаҕына, хаһан баҕар кини туһалаах. Ол сөпкө хомуллара отоһуттар итини наһаа үчүгэйдик ыйаллар, ол эбэтэр бу бэс ыйыгар дуу, ону отуттан атын-атын буоллаҕа дии, от ыйыгар дуу, ый тахсыбыт кэмигэр оттон сүрүн хомуйаллар, ый тахсан турар кэмигэр, тоҕо диэтэххинэ, ый тахсан турар кэмигэр биһи бэйэбит ыйбытын кытта сирдэтэн олордохпутуна, холобура маннык курдук холобура маннык курдук итини оттон хаһан эрэ эмэ постка хоруйбутум инстаграммар бэйэм аккауммар баар личный аккауммар ый хаамытынан олоруо диэн. Холобура итиннэ тоҕо ый хаамытынан олоруо диир буоллаххына биһиги бэйэбит эппит-сииммит ый хаамытынан хаамыытын истэр үчүгэйдик. Эп ол эбэтэр буоллаҕына билигин бүгүн 25 буоллаҕына 15 күн ылаҥҥын көҕүрүтэн кэбиһэҕин, ол аата бүгүн онус те аха онус ол аата билигин олунньу онус күнэ диэххэ. Эп ол тоҕо диэтэххинэ урукку сахалар халандаардарынан ый тахсыыта билигин ровно ый тахсан турар буолуохтаах өссө. Мин көрбөккө сылдьан эрээри гынама бүгүн тахсан турар буолуохтаах, толору туолбут буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ, ый тахсар кэмигэр уонна туолбут күнүгэр туох баар киһи организма барыта уһуктар. Саас буоллаҕына өссө үчүгэйдик уһуктар һэ. Онтон ый киирэр, ый кыччыыр батта ый киирэн бара, толору туолан баран кыччыыр. Ол кыччыырыгар киһи организма наһаа маннык сэниэлээх иһин буолбатах. Ол иһин буоллаҕына ханнык баҕар сыаллары, соруктары, баҕа санаалары оҥорорго барыта ый, ый хамсааһынан оҥорор ордук. Тоҕо диэтэххинэ былыыр-былыргаттан биһиги эппит-сииммит оннукка настройкалана сылдьар диэн боростуойдук эттэххэ оннукка настройкалаах уонна ол атын омук сиригэр төрөөбөтөх буоллахпыт бэл диэтэр Москваҕа уонна манна разницалаахпыт холобур алталыы чаас Ол курдук биһи эппитин-сииммитин бэйэбитинээр ордук билиэхтээхпит. Бу очоҕоһум хайдах буолла, бу сүрэҕим тоҕо маннык тэптэ, бу тугум этим-сииним бааһа тоҕо таҕыста, баас тахсара барыта внутреннее ограничение итини бэйэҕит билэҕитчи. Кыайан таска этиммэтиҥ, эбэтэр буоллаҕына ону таһынан били этиҥ-сииниҥ эргэ клеткаларын кыайан тугун диэххэ сөбүй Тирииҥ, эргэрбит тирииҥ кыайан түспэтиттэн киһи сирэйэ эмиэ бааһырар, онно таарыйа гормональнай изменениелар баар буоллахтарына эмиэ киһи эрэйэ эмиэ бааһырар, холобура да итинник курдук фактордара наһаа элбэх. Ону Луиза Хейл киэнигэр Инстаграмҥа эбэтэр туохха этэ Гуглтан ылаҥҥыт итинник көрүөххүтүн сөп. Итинник курдук. Өссө ыйытыктаргытын биэриҥ эрэ, ыйытыктаргытын биэрдэххитинэ киһи кэпсии-кэпсии оттон киһи өссө элбэҕи билиэн сөп. Билиини ыйытыахпын баҕарабын. Өскөтүн буор куппутун көрүнэр көрүнэммит туох дьэ бу дьарыктаммыппыт ыраатта дии холобура көрүнэммит эппит-сииммит итин төһө үчүгэйдик ощущайдыр ол аата эппитин-сииммитин төһө үчүгэйдик билэр буоллубут диэҥҥэ һэ бииртэн уоҥҥа дылы миэхэ туох да туруортааҥ эрэ сыппарата холобура олох үчүгэйдик көрүнэр буоллум диэтэххинэ аҕыстан тоҕуска дылы һэ онтон һин дьэ көрүнэбин диэн биэстэн аҕыска дылы онтон олох көрүммэппин диэн бииртэн иккигэ дылы оттон һин эмиэ көрүнэбин диэн бииртэн биэскэ дылы диэххэ бииртэн биэскэ дылы син көрүнэбин диэн биэстэн аҕыска дылы көрүнэр буоллум диэн уонна аҕыстан уоҥҥа дылы олох үчүгэйдик көрүнэбин диэн. Аһа. Миэхэ туруоруҥ эрэ. Аһа. Ол аата режимин тутуһабын, сөпкө утуйабын да ый ый хаамыытынан олоробун, хаамабын, Аһаа, ой наһаа үчүгэй дии алта, сэттэ, олох наһаа үчүгэй аһаа. Эппин-сииммин, ол аата былчыннарбын сымнатабын, бу иннигэр баар аһаа аҕыс, олох үчүгэй, аҕыс, олох үчүгэй аһаа. Сэттэ, аһаа, аҕыс, сэттэ, сэттэ, олох үчүгэй, аһаа, тоҕус, наһаа үчүгэй, аһарастык, аҕыс, аһаа, сэттэ, олох наһаа үчүгэй, эп. Билигин ыйытабын. Эп билигин ыйытабын холобура 5 сылынан ол Өссө кэлэр 5 сылынан этим-сииним, аһа, ол аата буор кутум хайдах буолуой? Мин кинини ханна тириэрдиэхпиний диэн. Ол аата ото иһин диэн, иһин көрө истэ сылдьыам диэн бииртэн биэскэ дылы, биэстэн аҕыска дылы олох булгуччу көрүнэбин уонна оттон режиммын тэҥниибин, аспын бэйэм омукпунан сөптөөхтүк аһыыры тэринэбин уонна отум аһы уонна оттон уопсайынан бэйэбэр сөптөөхтүк аһыыбын диэн. Ону таһынан буоллаҕына туох диэн биэстэн аҕыска дылы хаамабын-сиимэбин, ыйааһыным бэйэм уһуммунан дуу, кырабынан дуу, уҥуохпунан диэн курдук буолар. Онтон аҕыстан уоҥҥа дылы 5 сылынан олохто тиэнэх буолабын. Ол буолар туһугар кыһаллабын диэн. Күн аайы кыһаллабын диэн. Сэрэ. Аһа 10 олох үчүгэй. 10 өссө Уруйан иһиҥ. 10 Аҕыс. Аҕыс. Олох үчүгэй. Били маарыҥҥы сэттэлэр аҕыс буоллулар дии. Олох үчүгэй. Аҕыс. Олох үчүгэй. 10. Күн аайы кыһаллабын. 8. 10. 8. Ой, наһаа үчүгэй бу биэс диэн 8 буолла дии. Олох үчүгэй. Сэттэ. Һэ. Билигин 10 диэн уонна 8 уонна 10 диэбиттэр суруйаллар сөп. Онтон сэттэлэр суруйуохтара дии. Билигин 8 диэбиттэр уоннар суруйаллар. Ол аата эн күн аайы Кырата 15 отжиманиелыыгын, уонна отжимание уонна приседание оҥороҕун, 2 километры күн аайы хаамаҕын, кырата 2 километр, ээ, хаамыы кырата 2 километр күҥҥэ, а так уонча километр хаамыахтааххын күҥҥэ, ээ. Аскар-үөлгэр аскар-үөлгэр именно эн бэйэҥ төрүт аскын, холобура хаан, быар, үчэһэ, ити эт өттүн, ону таһынан отоҥҥун, бэйэн отоҥҥун, бэйэн барыанньаҕын астанан да, ону таһынан буоллаҕына бэйэн оккун, лаат ый аайы тохсунньу, олунньу, муус устар итинник барыта кулун тутар, муус устар, ыам ыйа диэн ол аата күннэринэн хас биирдии ыйдарынан Ыйдарынан бэйэн отторгун иһэҕин профилактика курдук туох баар буор куккар аналлаах, өйгөр-санааҕар аналлаах, ону таһынан ыйынан олоробун диэн. Дьэ итини барытын кыайабын диир буоллаххына билигин аҕыстар суруйаҕыт. Итини барытын кыайабын уонна булгуччу кыайыахтаахпыт уонна ону туттуһаныахтаахпыт диэн буоллаҕа дии Оччоҕо дьэ аҕыстан уоҥҥа ыла суруйбуттар билигин сөптөөх итиннэ сөп түбэһэр тугу суруйуҥ эрэ сыппараны Хас буолуой? Ини бэйэбэр киллэрэбин, олохпор киллэрэбин диэн. Көрүүм эрэ. Аҕыстан уоҥҥа уһуруйбуттар уруйаллар. 10. Олох наһаа үчүгэй. 9 буот 9 аһа наһаа үчүгэй 10 Аһа. Сыыпарата хоруй. 8, 9, 10. Ити үс сыыпараттан биир сыыпараны. 10 дома занимаюсь, правильно питаюсь и т.д. 9. Аһа. Дьэ эрэ билигин, аһа, 10. Һэ. Билигин дьэ 10 диэбиттэри ырытыахпыт. Һэ. Биоһон отжиманиелыы, биоһон приседаниелыыбын, сүүстэ тыынабын, таһырдьа биоһонно да кырдьаҕас буоллун. От иһэбин, ону таһан японскай бааттар, аһаа, үчүгэй. Японскай бааттар оттон бассаллар киһиэхэ, чем американскай. То диэтэххинэ Америка арыйа атын соҕус, японскай били муора буолан арый бэтэрээ биһиэхэ тиийэр. 9 киллэрэ сылдьабын, 8, аһаа, наһаа үчүгэй. Билигин дьэ 10 диэбиттэргэ, 10 диэбиттэр буоллаҕына ити хаһан да 10 диэн суох. Эп үйэн тухары уон диэн суох. Э, ол иһин буоллаҕына тоҕус диэбиттэр дьэ бу дьиҥнээхтии ситиһиэхтэрэ, онтон уон диэбиттэр өссө үчүгэйдик үлэлэһиҥ. Эп, тоҕо диэтэххинэ уопсайынан ханнык баҕар өйдөбүлгэ уон диэн суох. Просто били инникигэр сыалгын ситэргэр уон диэн сыыппара эрэ баар. Эп, онтон хаһан да киһи идеально реально кыайан оҥорбот. Тоҕо диэтэххинэ кини киһи. Эп, ол иһин аһа, ол иһин буоллаҕына туохтаарыҥ дии, ити тоҕус диэтэххитинэ кыдьыктыыр реально итиннэ тиийэҕит дии. Эп, онтон аҕыс диэбиттэр, били киллэрээри сылдьабын диэбиттэргэ оттон барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ, кып-кыраттан саҕалаан, бастатан туран правильное питаниены өйдөөтөххүнэ, ол аата калориям хайа диэки уурулларый да, өссө атын ферменнэрим хайа диэки баар буолуохтааҕый диэн. Холобура, саамай боростуой этэр буоллаххына, оҕоҕо бу уҥа өттүгэр сымыыт хассырдаан аһылыккар өссө сымыыта уҥа өттүгэр сытыахтаах бу өттүгэр. Онтон эт өттө буоллун, туох буоллун барыта хаҥас өттүгэр. Ол аата ыараханнык ыстанан киһиэхэ киирэр туохтар ити астар барыта бу өттүгэр сытыахтаах. То диэтэххинэ саамай инники сымнаҕаһы сиир да, сымнаҕаһын сиир, онтон биирдэ кытаанахха тиийэр. Ол эбэтэр кини ыстаан-ыстаан баран биирдэ кытаанаҕа сиир диэн. Сөп итиннэ эмиэ туспа нюанстардаах. То диэтэххинэ саамай инникиттэн киһи саамай инники киһи оттон сымнаҕастан аһыахтаах уонна оттон ити чаайы иһэргэ эмиэ чаайга эмиэ киһи иһэрэхтээх буолуохтаах. Хаста да үүттээх чай иһэр это нормально. Ол иннинэ иһин биир уугун иһэҕин. Эп тойдахана биһиги билиҥҥи олохпутугар ууну элбэхтэ иһиэхтээхпит. Билиҥҥи олохпутугар боростуой ууну. Эп онто ол кэнниттэн дьэ чай уонна кофены иһэрбитигэр дьиҥнээх кофены иһиэхтээхпит. Бу оҥоһук кофены буолбатах, бэйэҥ оҥостуоххун иһэр лучше орнук ордук күҥҥэ биирдэ. Эп Итинник курдук онон аһылыкка олох ис сүрэхпититтэн бэйэбитигэр буорбутугар буорбутугар буор куппутугар үчүгэйдик сыһыаннастахпытына аспытыттан саҕаланар барыта. Ону холобура эн аскын үчүгэйдик аһаабат буоллаххына эн сүүстэ да хаам Эйиэхэ холобура туһата суох. Аһа, скандинавскай хаамааһын иһин тоҕус буолуон сөп. Аһа, дьэ скандинавскайдыы хаамар кыргыттар бааллар. Мин били Киһилээх хайаҕа ити Даша өйдүүрүм буолла Киһилээх хайаҕа тренинг барар кыргыттарым трениҥҥэ барбыт кыргыттар бары скандинавскай хаамаллар этэ. Биэ уоннаахтар, алта уоннаахтар, сэттэ уончалаахтар. Эп арай мин барыҥ барыҥ диэн хаалан хаалабын. Уонна барыҥ барын һынньанан тиийиэм диибин мин онно сатабын олох һынньанабын от души били тугунан тыынабын буоллаҕа сытаммын эппин-сииммин барытын отунан тыыннарабын ол аата холобура оттуу сылдьаҥҥын боростуойдук эттэххинэ оттуу сылдьаҥҥын от кээһэр кэмнэригэр да буоллун көннөрү да буоллун сынньанаарыгын охсуллубут от кэнниттэн бугулгаһыттаххына охсуллубут от өтөх бугула уонна туох бугула эмиэ диэн атын батта хонуу бугула диэн ото атын атыттар сыттыын атыттар структуралыын атыттар ол иһин холобура мин өтөх отугар сыта үөрэммит киһи диэбиккэ дылы бугулга сытан сытаҕын дьэ ол сытаргар туох баар эккин сиҥҥин барытын ыраастыыр ол иһин ити өтөх отун сыттыкка сыттык оҥостоллор хатын сэбирдэҕинэн сыттык оҥостоллор да ити төбөтө ыалдьар дьоннор Итинник курдугун аһайын аайыттан дьиҥинэ аһайын охсуллубут от бастакы бугулга ол сытар эмтээх туһалаах диэн. Аһа, ол иһин былыттан былыр бары от сыта бастакы охсуллубут от сыта бугулга сытан астыммыт дуоһуйбут туохта итиннэ эмиэ барыта эмтээх. Ону оттуур бэйэтэ туһата эмиэ наһаа элбэх. Ол иһин ханнык да иһиргэ тиийдэргит, улуу иһирдэргэ уонна энергетикалар үчүгэй иһирдэргэ тиийдэргит киһи хас биирдии киһиэхэ хас эрэ сыл тута сылдьыбыт эбэтэр тутуохтаах, инникитиэр тутуохтаах ханнык эрэ түгэннэрин онтуктарын профилактикалыыр диэн боростуойдук этиэхпин баҕарабын сэ. Ол иһин оннук сирдэргэ сылдьа сатаан, төһө кыалларынан оннук сирдэр хас биирдии дэриэбинэҕэ, хас биирдии нэһилиэккэ бааллар. Холобура, боростуойдук эттэххинэ, ынах сытар сирэ баарбыт да дэриэбинэҕэ онно баран даҕаны аттыгар да тур, ол сир үчүгэй буолан ынах ытар буоллаҕа дьэ ол сиргэ сылаас сир. Сылаас энергияны таһар. Оннук сиргэ оттон эмиэ дьиэ туттар эмиэ үчүгэй. Мин бэйэм эмиэ оруобуна оннук бу бэйэм хаҥа дьиэбин туттарбар дойдубар эмиэ олох ынахтар сөбүлээн сытар сирдэригэр ол туттубутум. Оруону биһи дойдубутугар дьонум аттыгар оннук киирбэ. Ону туттубутум олох үчүгэй. Кэлэҥҥин ыраас ыраас салгыннаах, ону эмиэ бэйэҥ дьиэҕэ ханнык киһи олорор, ол иһин ол дьиэ энергетиката уларыйар. Эн бэйэҥ хайдаххыный? Эн олорор сиргин ханнык баар ыраастыаххын сөп. Тоҕо диэтэххинэ итини тоҕо этиэхпин баҕарабын диир буоллахха, сата хайатыыр өскөтүн ньурбааһы дьиэ буоллаххына, быйыл эмиэ бэйэм эмиэ тренинг ыыппытым, эти-сиини сымнатар үлэҕэ туох илбийээһиҥҥэ итиннэ айылҕалаах дьоннор барбыттарын эмиэ үөрэтэлээбитим. Сата хайатыгар саарын тохтоо Таһааска диэм дии ойуун эмиэ кини бэйэтин бэйэҕит эмиэ билэҕит аһа аар саарын буоллаҕа дьэ ол кини наһаа да үчүгэйдик ыраастаабыт бу иһири хас да сыл тухары Эп бу сири сүрдээх үчүгэйдик ыраастаабыт. Ол түмүгэр энергетиката олох атын. Эп ол курдук эмиэ хас биирдии киһи олорор сирин бэйэтэ ыраастыыр. Бэйэтин ыраастыыра бэйэтин туругуттан тутулуктаах. Өскөтүн эн туругун оччото суох били эпикэннэх эрэ суох энергетическая шкалата кып-кыра буоллаҕына намыһах буоллаҕына да Намыһах буоллаҕына, биллэн турар, бу иһиир эмиэ оччотоһуох буолар. Онтон өскөтүн эн энергетическэй шкалаҥ үрдүк буолла, ол аата астынаҕын, дуоһуйаҕын, куруук туох диэххэ сөбүй, сүүрэ-көтө, ол сүүрэ-көтө сылдьар диэн, боруоста үөрэ-үөрэ сылдьар диэн буолбатах, ис ис санааҕынан холкутук сылдьаргын этэллэр. Һэп уонна элбэх идеялааххын, күн аайы туура дьарыгыра сылдьар буоллаххын. Һэп эбэһээт оннук улахан баҕайы туура дьарыгыраҕын диэн буолбатах. Эн күн аайы туура дьарыгыра сылдьар туох эрэ сыаллаах, соруктаах буоллаххына, ол сиргэ эмиэ оннук энергетика баар буолар. Һэп холобура былыргылар этэллэринэн бэриэтчиктээх киһи дьоннор диэн бааллар дии. Ол үлэһит дьоннор бары бэриэтчиктээхтэр. Һэп, холобура, эн да кэлэ илик буоллаххына, эн тускунан саҥа кэлэр, эбэтэр эйигин ким эрэ ханнары көрбүт буолуон сөп да, эбэтэр эн тускунан ээ бөлүүн эйигин төһөөбүтүм диэн сөп, эбэтэр итинник курдук итини барытын бэриэтчиктээхтииллэр сөп. Аны туран буолан сахалар бары кыралаахтар. Кыраларын таһынан өссө кыратын, кыратын кыра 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 кыралаахтар. Һэп. Ол курдук ол иһин хас биирдии киһи бэйэтин кыратын бэйэтэ араныахтаах. Кырата диэн даар диэххэ. Ол дааргын буоллаҕына кыралааххын ханнык эйгэҕэ сылдьаргыттан эйиэхэ бэриллэр. Ото дьиҥинэ эйиэхэ эрдэ бэриллиир буолла дьигиэҥҥинэн онтуккун эн ханна сылдьаргыттан, ханнык эйгэҕэ сылдьаргыттан сайыннараҥҥын күн аайы тупсарынан иһэҕин. Ол тупсарынар кэмҥэр эйиэхэ били сымыыт курдук бүтэй буол диэн ити туох диэххэ туох баар күрүөлэргин барытын абырахтыыргын этэллэр. Күрүөҥ алдьаммытын туһунан эмиэ ити күрүө алдьаныа абырахтаныа туһунан эмиэ ютуб каналбар баар ону көрөн истээриҥ. Холобура, ол ону барытын абырахтаан иһэр быһыым. Сынньанары саҥа сатыыр буоллум. Итинник аһа сынньанары. То диэтэххинэ сынньанарга буоллаҕына духовно уонна финансово Ону таһынан эн бэйэҥ баҕа санааларгын именно искренне бэйэҥ ис баҕа санаалар ким эрэ киэнин буолтах һэп ким эрэ баҕа санаатын курдук оруобуна кимиэхэ да суох просто онно майгынныыр эрэ курдук өйдөбүллэр бааллар һэп аһа бу сынньанары саҥа сатыыр буоллум диэн олох бэйэҕин булуммуккун ити этэр саҥа сатыыр буоллум диэҥҥэ өссө көннөрүөхпүн баҕарабын киһи барыта сатыыр просто өйүнэн-санаатынан Ону сатаабаппын дии саныыр. Һэп, ол иһин буоллаҕына, салгын кутугар эмиэ үлэни ыытыахтаах, били санаа кулут буолбут санааларын кытта ырастаныахтаах. Дьиҥинэ, эн уруккаттан ону сатыыр этиҥ бу гынан баран, били санаа кулута баар буолан, ханнык эрэ санаа баар буолан, холобур, сатаабаппын иин диэн санаа баар буолан, ону кытта үлэлэспит түмүккэр дьэ сатыыр буоллум диэн. Дьэ ол сатыыр буоллум диэн хас биирдии киһиэхэ бастакытынан кэлиэхтэн наһаа үчүгэйдик кытта хоруйбуккун, олох махтанабын. Астынара дуоһуйа саҥа сатыыр буоллум. Саамай күүс онно сытар эбит. Ону мичийэттэн билбитим. Аһа. Итиннэ аһытар ити кистэлэҥнэрэ хас биирдии киһиэхэ арааһынай. Ону холобура бу маннык астыныыга, дуоһуйууга улахан үлэттэн кэлэр. Ол үлэҕэ барытыгар эн кутуҥ, эн кутуҥ ону көрдүүр күнү быһа. Ол ити астынаары, дуоһуйаары кини үөрэнэр, кини элбэҕи билэ сатыыр, кини бэйэтин кутун курдук куттаах дьоннору көрдүүр уонна ити туох диэн этиэхпин баҕарабын. Өскөтүн эн бэйэҥ куккун хайыннарыаххын баҕарар буоллаххына, эн онно эн бэйэҥ баҕа санааҥ ыһытар. Бэйэҥ баҕа санааҥ, ол баҕа санааҥ күүһүн эбэҥҥин. Ол аата ээ бу астыныам дуоһуйуом диэн баран буолбатах. Оннук астынар дуоһуйар эн эбэһээт бэйэҥ астынар дуоһуйар туруккун булаарыгын эн бэйэҥ баҕа санааҥ күүһүн эбэн биэрэҕин. Ол эбэн биэрдэххинэ дьэ ханнык баҕар ааннар арыллаллар эйиэхэ. Эн бэйэҥ билиэххин баҕарбыккынан күүскүнэн, онно дьэ олох күүскүн киллэрэҕин. Эп мотивация диэн итии итиннэ этэллэр барда. Воля итиин барда итиннэ киирэ. Онтукайын баар буоллаҕына, эйиэхэ күүскэ дьайар буоллаҕына, дьээн онно тиийэн кэлэҕин. Онтон өскөтүн ээ бүгүн гынабын, хассын гыммаппын, өйүн гыммаппын, ол аата эн растягивайдыыгын. Ол тухары ханнар тиийиэхтээххин уһатан кэҥэтэн били маннык айанныыгын. Сэ ол да буоллар иһин биир тиийэҕин. Итинник курдук ээ. Аһа, хайдах сатыыбын астынары дуоһуйар. Бастатан туран эн бэйэҥ астынар дуоһуйарыҥ диэн хайдаҕын билэриҥ ордук. Ол аата эйиэхэ хайдаҕый? Холобура, наһаа үчүгэй диэбитти. Үчүгэй диэн эмиэ буолун элбэх араастардаах. Үчүгэй диэн ол аата эйиэхэ хайдаҕый диэн ыйытабын дии. Үчүгэй диэн ол аата миэхэ холку, да, эбэтэр үчүгэй диэн миэхэ ол аата эрэл Итинник курдук. Онтон астынар диэн эйиэхэ хайдаҕый? Тугу гыннаххына эн астынаҕын? Ол иэйээнэ хайдаҕый? Ол санаата хайдаҕый? Дуоһуйар диэн эмиэ хайдаҕый? Ол санаата эйиэхэ хайдаҕый? Холобура, мин ханнык эрэ дьыалабын иһин ситистэхпинэ, астына дуоһуйа дуоһуйуу кэлэр миэхэ. Мин дьыалабын ситистэхпинэ да. Онтон кимиэхэ эрэ көннөрү салгыҥҥа таҕыстаҕына эбэтэр ахтан-ахтан баран тиийбит дойдутугар тиийэн ол салгынын эҕирийдэ. Барыта ити сөкүүндэлээх буолар сөп. Хас эрэ сөкүүндэҕэ ону астынан дуоһуйан ылар, онтукайын дуоһуйар диир сөп. Эбэтэр ким эрэ оҕото төрөөбүтүгэр, саҥа оҕоломмутугар бу оҕотун көрөн баран онтон астыммытын дуоһуйбут буолуон сөп да. Ол аата киэн туттуу бэйэтин туһугар буолуон сөп. Ону ис-иһигэр киирэн, итини өҥөйөн киирэн барарга оттон биллэн турар бэйэҕин күүскэ сайыннарыахтааххын духовнай ол аата личностный рост диэн ээ личностный рост араас тэрээһиннэригэр сылдьахтаах онтон мастер кититиннэ хаамыы куттары били бэйэҕин билэргэр базовай эмоцияҕын базовай психикаҕын психологияны билэргэ итин наһаа үчүгэй бэлэм Били эн тугудайбаккын бэлэм, били сибиэт айыллыбытын курдук бэлэм инструмент итини ылаҥҥыт эһэ эмиэ туһаныаххытын сөп, ону туһанаргытыгар эмиэ сорох дьоннор били туһана-туһана быраҕан кэбиһэллэр, ол аата күүстэрин, воляларын укпат умнан кэбиһэллэр. Онтон күүскүн, бэйэн воляҕын барытын туһанан мин бу ньыманнан олох курдары барытын бэйэбэр туһалаахтык туһанабын диир буоллаххына, дьэ туһата онно кэлэр. Онтон Чэ, ылбытым, хайаабытым туһаныахпын наада, иин диир буоллаххына наадаҕын оннук анаан-минээн ылбатаххын диэххэ сөп. Баҕар туһалыа диэн ылан бараҥҥын туттуохха сытар буолуоххун эмиэ сөп чэ. Итинник кутуна хас биирдии ханнык баҕар ньыма, ханнык баҕар тэрил бэл диэтэр ытарҕа буоллун. Аһа, эйиэхэ туһалыыр буоллаҕына эн бэйэн ону туһалаахтык илдьэ сылдьыахтааххын. Тоҕо диэтэххинэ ытарҕаҕын ылан баран кэппэт буоллаххына тугу да туһаммакка сытар буоллаҕын бэйэҕэр астынары дуоһуйары уһугуннарар эмиэ оннук курдук холобура итинник диэхпин баҕарабын ол курдук оттон бүгүн эмтэнии чэбдигирии диэн ону эмтэнии диэни холобура буоллаҕына нууччалыыттан эмтэнии терапия диэн Холобура, биһиги бу личностнай ростка сыһыаннаах бэйэни сайыннарыыга буор-куту, өйү-санааны, уйулҕаны сайыннарарбытыгар личностный рост диэн бу ситиһии эйгэтэ уопсайынан личностный рост трениннартан уонна бэйэм авторскай ньымабынан буола турар онлайн-оскуола онно хас биирдии киһи истэн, ол аата ханнык эрэ өйдөбүллэри илдьиритэн сахалыы сайаҕас тылынан быһааран биэрэбин. Ол иһин ол түмүгэр эн ханнык эрэ сопротивление олорорун түргэтиир. Холобура, аа, кырдьык оннук эбит диэн. Холобура, Ол түмүгэр эйиэхэ сыалбын-сорукпун ситэргэр холкутуйуу кэлэр. Өскөтүн тугу да билбэт, көрбөт дьиэбэр олорор буоллахпына, биллэн турар, киһи күүрэр. Былчына күүрэр, тоҕо диэтэххинэ, итиннэ хайдах ньыманы этиэх тугу кэпсиэхпин баҕарабын диэри холобура поход олорор эбэтэр ыалдьан олорор иин буоллаххына түөрт муннукка олороҕун бо дии ол олороргуттан эн күн аайы Ол олороргун бэйэҕэр ылымматах буоллаххына, аһаа билиҥҥи кэм маннык, онтон аадьу атын буолуо диэн ээ. Итинник курдук билиҥҥи кэмҥэ бу кэмҥэ маннык олороммун мин тугу дьылайдыахтаахпын, тугу гыныахтаахпын диэн ити бириэмэтин итинник олороргун ылыммыт буоллаххына, эйиэхэ холкутуйуу уонна уоскуйуу ылыныы кэлэр. Ээ, ол ылыныы эрэ кэллэҕинэ эйиэхэ туох эрэ саҥа идиэйэ кэлэр. Тоҕо диэтэххинэ киһи психиката бэйэтэ оннук устроено. Ээ, онтон өскөтүн эн ылымматах буоллаххына, оо дьэ эрэй, күнү быһа походу хас эрэ сыл олордум, хассардааҥҥыттан киэһэҥҥи ас астыыбын, сууйабын, оҕобун көрөбүн, тугу гынабын, бу Ээ, өссө били баар дьэ коронавирус буолан ханна да барбаппын, тиэргэммиттэн да тахсыбаппын, бу квартира иһигэр олоробун оннук маны ылыммакка олорор бу бириэмэни, бу түгэни. Ол түмүгүттэн кини этин-сиинин, ол эбэтэр намыһах вибрациялаах шкалал энергетическэй скалаларга киирэн баһыйтарар. Ол түмүгэр дьэ баһыйтаран баран ол этин-сиинин көрүммэт биллэн турар да. Биллэн турар быччына күүрэр. Быччын күүрдэ даҕаны туох баар били психосоматическай ыарыыларбыт барыта көбөн, өтөн тахсаллар. Ону даже тахсыбатаҕына даҕаны күүскүнэн оннук таһаарыаххын сөп. Холобура диэн этэбин сөп. Ол иһин ханна баҕар, хаһан баҕар буолбут түгэни хайдах баарынан ылынар буоллаххына, хайдах баарынан ылар буоллаххына, эйиэхэ саҥа туох эрэ аһыллар. Холобура, Онтон өскөтүн тугу утарылас да утарылас буолар буоллаххына, ол аата эйиэхэ наһаа элбэх өйдөөбөт боппуруостар бааллар, ыйытыктар бээҕэр бааллар. Ол ыйытыктары кыайан этинэр, ыйытар буоллаххына, эйиэхэ биирдэ ылыныы холкутуйуу кэлэр. Ол иһин дөлбү ыйытан иһиэхтээххин сэ дии. Толору ыйытан иһэргитигэр тугу даҕаны кэрэйимэҥ. Ыйытар диэн саамай-саамай киэҥ кэпсиир диэн уонна ыйытар диэн эр. Холобура, тоойутахына хас биирдии ыйытык бэйэтэ иһэ истээх буолар уонна дириҥ буолар. Ол ыйытыгыттан бары көрөн олорон ырытаммыт, ол онтон туһатын булан ылар буоллахпытына, дьэ ол биһиэхэ саамай туһалаах. Ол эбэтэр киһи психиката буор кута куруук буор кута этэр буоллаххына хаам киһи хаама-сиимэ куруук тугура дьарыгыра сылдьар буоллаҕына, биллэн турар киһи күннээҥи олоҕо сэргэх буолар. Ол сэргэх буоларын кут көрдүүр. Кут. Ону сытан сынньаныы диэҥҥэ эмиэ тиийиэххэ наада, тоҕо диэтэххинэ киһи куруук ресурснай состояниелаах буолбат, киһи оттон өскөтүн ыйы кытта ый хартыытын кытта тэҥҥэ олорор, ол аата хас ый киириитэ ата киэһэ буолуута сөпкө утуйар, сарсыарда күн тахсыыта сөпкө турар. Иин буоллаҕына холобура оннук курдук туруктары кытта үлэлэһэн бэйэтин дьарыктаабыт буоллаҕына киниэхэ холку буолар. Сөп? Онтон буоллаҕына итини барытын ыһар-тоҕор, били эппиккэ дылы хараҥаҕа утуйбат, ол эбэтэр саамай хараҥа милайтан минин үлэлиир буоллаҕа дии. Ол үлэлиир кэмигэр эн утуйан уоскуйбат буоллаххына, биллэн туран мэйииҥ эмиэ атыннык үлэлиир. Ол түмүгэр эмиэ уларыйыылар бараллар. Ону таһынан сарсыарда Холобура, киһи уһуктуохтаах кэмигэр холобура уһуктар уонна иин араастан утуйа сатыыр дии, ол эмиэ туһата суох холобура һэ. Күскүнэн утуйа сатыыр буоллаххына. Холобура киһи уһугуннаҕына, ол аата кини тугура гына турар. Ол аата туран тугура гыныахтаах. Һэп онтон сытааһына, холобура киһи утуйан турда турар. Туран тугура гыныахтаах уопсайынан. Һэп онтон көннөрү сытыан баҕарар буолла, көннөрү сыта түһүөхтээх. Күүһүнэн утуйа сатыа уохтаах уопсайынан. Эп итиннэ эмиэ наһаа элбэх нюанстар бааллар. Ити туһунан эмиэ биһиги кэпсэтиэхпит. Аһа эмиэ аныскы биир ыалдьытын ыҥырыаҕым. Наһаа үчүгэй уонна өссө туох тугу истиэххитин баҕараҕыт, кими истиэххитин баҕараҕыт иннэ суруйаарыҥ. Холобура ыҥыраммыт кэпсэтиннэриэхпит. Уонна оттон мин бэйэм алтыһар дьоннорум Мин бэйэм алтыһар дьоннорум алгысчыттар, удаҕаттар, уйуттар, ону таһынан бэйэлэрин дьылаларыгар олорто оту-маһы оту-маһы кытта сыһыаннаах оту-маһы билбит дьоннор, ону таһынан сүүрүүгэ сыһыаннаах буоллаан спорду кытта сыһыаннаах дьоннор, ону таһынан киһи бэйэтигэр этиир-сиинигэр тугу туһалааҕы оҥоруон сөбүй диэн телесный терапевтар итинник иһин буолуохтарын сөп. Уонна киһиэхэ кып-кыра. Холобура, кып-кыраны да киһи биллэҕинэ, кып-кыраны эбэһээт ол улахан туох эрэ наһаа элбэҕи билэригэр бириэмэтэ да барар. Ол эбэтэр бу киһи кып-кыраттан тугура хаҕылаан киирэн бардаҕына, кып-кыраны биллэҕинэ даҕаны киниэхэ ол саамай-саамай сүрүн үчүгэй туһа буолар. Сороҕор улахантан, аһара улахантан киһи тугу да булан ылбат. Хороҕор киһи кып-кыраттан, олох саамай туһалааҕа киһиэхэ бэйэтигэр булан ылар. Ол иһин хаһан баҕар киһи бэйэтэ тугу устуйдуурунан, тугу ощущайдыырынан ол аата киһи кута били этэбин дьэ хараҕынан уонна кулгааҕынан көрөн өйдүүр киһини. Эп бу кырдьык этэ олорор дуу, тугу эрэ баласхайар дуу, тугу эрэ маннык киһи өйдөөбөтүн быһаарар дуу диэн итини киһи хараҕа этэ-сиинэ барыта көрөр сөп. Ол иһин буоллаҕына хас күн аайы биһи дьарыктанар бэйэбитигэр уларыйыы кэлэр. Эп дьэ билигин буоллаҕына биир эмиэ бириэмэбит бүтэн тиийэн эрэр. Куланы истибит киһи. Оо, куланың ырыаҕым хата инньэ диэҥ. Аһаа. Итинник курдук куланы кытта биһи хаһааҥҥыттан диэххэ үһүбүй. Ой, хас 2000 хас эрэ сыллаахха этэ. Ой, эттэ дуу, албыннаах буоллахпына 16 дуу. Дьэ, ханна эрэ эмиэ постка суруйбутум. Кулан, Кулан эмиэ киһилээх хайатыттан тахсыбыт киһи. Оччолорго диэххэ, онон ол бэйэтэ тахсар кэмигэр эдэр киһи этэ буоллаҕа дьэ холобура. Онтон билигин дьэ олох бэйэтин булан наһаа үчүгэйдик сылдьар. Ону Кулан оттон эбэһээт кытта кэпсэтиэхпит. Кини саамай сүрүнэ кулан тугар сылдьарын дүҥүрүнэн уонна тойугунан напарницата тойугунан туойар уонна кини дүҥүрдүүр туохтаах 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 этэй дүҥүрүнэн үҥкүүлэтэн инникигин аһар трениннаах диэххэ дьэ бэйэм тылбынан этэбин сөп. Онтукайыгар ким диэн эрэ ааттаах этэ ити умнан кэбистим һэ. Ол онно сылдьыаххытын сөп. Саммит диэбит курдук ким эрэ диэн этэ. Ол онно түбэстэххитинэ киниэхэ эрдэ сылдьыаххытын сөп. Ол эмиэ киһини наһаа үчүгэй киһиэхэ көмөлөһөр. Мин олох наһаа сөбүлүүбүн итиннэ итинтикэйин. Сайыы кутан эмиэ ыҥырыахпыт. Аһаа, кини бэйэтэ да манна баар буолуохтаах этэ. Аһаа, кини буоллаҕына туохха эмиэ эбити билгэлиир батта дии. Окко маска эмиэ үчүгэй. Итинник курдук эттэххитинэ, э, комментарий суруйарын сөп. Билигин буоллаҕына бу манна суруллубут били повторга сүтэн хаалар. Ону кими кытта көрсөххүтүн баҕараргытын суруйаарыҥ. Чэбдигирии, эмтэнии биэритигэр оттонно барыларын кытта ыҥырсан кэпсэтиэхпит, көрсүһүөхпүт. Һэп? Итинник курдук. Уонна туох ыйытыктааххытый? Бу ньымабытын оҥоробут. Һэп? Бүгүҥҥү бүгүҥҥү ньыыбабыт онтон аспыттаах курдук биллэн турар эти-сиини илбийээһиҥҥэ эмиэ сыһыаннаах буолар тоойутаххына киһи этин-сиинин илбийбэтэҕинэ бэйэтэ илбийбэтэҕинэ сөп ото атын илбитэр киһилээх буоллаҕына өссө үчүгэй ол гынан баран бэйэтэ куруук эмиэ илбийэн эмтэнэ сылдьыахтаах сөп ол курдук оттон билигин Кэриэйбитин харахпытын иин араастан туттуохпут ол эбэтэр буоллаҕына сиэркилэҕэ көрүнүөххүтүн дөһөп, көрүнүмүөххүтүн дөһөп, көннөрү тураҥҥыт эмиэ оҥоруоххутун сөп. Ол аата маннык гынаҕын иин араастаан. Сделай рожицу диэн һэ. Дэлби хамнатаҕын буоллаҕына ити хамнатаргар буоллаҕына эккин-сииҥҥин барытын сымнатаҕын, аһа сымнатаҕын, илиигин тобуккар уураҕын уонна дьэ уоскун, тиискин туох баар сирэйгин барытын манна хамнатаҕын һэ. Сүүскүн иин бардын элбэх хамнатын эбэһээт хамнатын һэ иин арастаан бардын туттун ол тутта олордоххуна булахыл уру баар маннык гыныаҕа һэ күүскэ баа хараҕын хапта хап буолуоҕа күүскэ баа маннык хараҕын тута сатаа да тута сатаа дии ол аата ханнык эрэ кутталларгын кытта үлэлэһэҕин һэ эбэтэр буоллаҕына сүүскүн хамнат да хамнат буолар били бэйэҥ да билбэ ыытан кэбиһэҕин бэйэҕин һэ хайдах хамнатыаххын баҕараргынан Сүүскүн маннык хамнат да хамнат буолар буолаҕалаата төбөҕөр киирбит соччото суох установкалартан босхолоноҕун ээ бэйэм психикан тугу көҥүллүүрүнэн онтон маннык маннык гынар буоллаххына эмоциональнай переживаниеларыҥ бу манна бааллар диэбитим дии ол переживаниеларгын уонна сыҥааҕын сыҥааххын төһө кыалларынан күүскэ тутар буоллаххына Били вытесненная агрессия. Вытесненная агрессия хайдах киирэрин эмиэ кэпсээбитим дии ааспыкка, ону эмиэ көрөөрүҥ. Ол эбэтэр буоллаҕына тугу эрэ киһиэхэ этиэхтээххин, абарбыккын, кыыһырбыккын эппэккээн ыйыстан кэбиһэҕин. Бэйэ ыйыстан кэбиһэҕин, бүт уже манна закупоркалар буолан хаалаллар. Ол түмүгэр эмиэ быччыным күүрэн баран сылдьар. Ол иһин дэлби күн аайы да гыннаххытына эһиэхэ олох үчүгэй буолар. Дэлби гынан-гынан-гынан биэрэҕин, онуттан биллэн турар, элбэтин барытын ыламмыт кирбитин-хахпытын Ону таһынан оттон итинник гыннар уонна төһө билигин уларыйдыгыт диэн. Билигин инник гынан бараҥҥыт бэйэҕитин ощущайдыыргытыгар салгыҥҥытын көрүҥ төһө сырдаабыт курдуккут дуу, сирэйгэ харах эбэтэр харах көрөрө чоккой буолбут курдук дуу. Дьэ, суруйуҥ эрэ манна. Аха. Хайдах иһириҥ хамнаабыт курдук дуу? Аһа. Аһа. Эбэтэр иһириҥ ырбыт курдук тугу ощущайдыргытын суруйуҥ. Дьэ иһириҥгитин дөрбиин араастан туттан бараҥҥыт. Аһа. Хайдах уһуктубут курдук киһи буолар. Дьэ уонна өссө суруйуҥ эрэ аһа. Эһэрэггитин иин араастан муччуччу-муччуччу иин араастан туттан бараҥҥыт хайдах буолбуккутун суруйуҥ эрэ. Тугу чувствуйдуургутун суруйуҥ. Доо син биир итини оҥоруохпут иннинэ иһин биир кытаанах оҕус буолабыт, онтон оҥорон бараммыт билигин туох уларыйыы кэллэ, ону суруйуҥ эрэ сырдаабыт курдук аһаа итинник буолар өссө хас диэни хаас диэки кыһыйар атарбаан биэр дии ону иннинэ дэлби расслабись буолан хааллым буот аһаа итинник курдук буолар өссө өссө суруйуҥ Итинник буолар, ону көрөрүм сырдаата, буо-буо-буо. Ол эбэтэр буоллаҕына, ааһа, чэпчээбит курдук буоллум. Ол эбэтэр төһөннөн бэйэбитигэр, бэйэбитин көрүнэ, аһа, сирэйим сымнаата, ой, наһаа үчүгэй, сирэйим ырааһырбыт курдук уонна чэпчээтэ, буо-буо-буо итинник буолар, аһа. Һэ, Ону буоллаҕына күн аайы оҥосто сылдьан тоҕо диэтэххинэ кэлэр информация холобура киһи наһаа элбэх эйгэҕэ сылдьар эбэтэр киһи наһаа элбэҕи биир түргэн баайтык ылан психикан били этэбит ханнык эрэ информацияны ылан баран с этим нужно поспать диэбит да дии холкутаатым аһа аһа инньэ диэбиттии ол курдук эмиэ киһи күн аайы буолна элбэҕи ылар Ол иһин хас ыллаҕын аайы холобура наһаа элбэх көстүбэт эйгэҕэ диэххэ барыта ыстан баран били эппикэ барыта ыстан хаалар ол түмүгэр даже иһирэйин кыбыс-кытаанах курдук буолар олох хороҕор били хайдар кирдээх курдук ощущение иһин кэлэр батта дии ити барыта иһирэйгэр бэйэҕэр кыайан били психикаҥ кыайан обработкалаабатах Психикаҥ кыайан обработкалаах информацияларын барытын бэйэҕэр били тас аураҕар сыһыаран баран сылдьарыҥ буолар сөп. Ол иһин буоллаҕына биһи бэйэбитигэр эмтэнэрбитигэр, чэбдигирдэрбитигэр биһи итини гыныахпытын сөп үһү. Ол иһин сиргитин хараххытын куруу өссө били ити оҕолорго эн оҥотторон чэ эрэ бүгүн оонньуубут урочиссаны диибит эбитэ буолла сирэйбитин иин арастан мунньаннатабыт диибит. Оҕо төһө элбэх кэлэрэ буолуой холобура дии. Ол иһин оҕо эмиэ наһаа үчүгэй. Онтон эбэһээт гынан баран булгуччу маннык гыныахтаахпыт ээ. Онтон биллэн турар бу күннэргэ бай оо бириэмэ бүтэн эрэ аһыллыбыт курдук аһа бириэмэ бүтэн эрэр эмиэ диэххэ уонна баанньыкка эмиэ итинник курдук сэ баанньыкка олорон эбэһээт паарга Ханнык баҕар баанньык буоллун. Биһи бу Москваҕа бара сылдьан биир ыйы быһа буоллубут онно хамаам хамаамҥа аҕай сырыттыбыт аҕай сөп. Ол гынан баран биһи бэйэбит оттон паардаах баанньыкпыт эмиэ олох оһуобай үчүгэй ол эбит. Киргин хаххын барытын туох баар отеккун барытын баанньыккыттан киһи снимайдыыр. Онно оттон биллэн турар эмиэ санааҕын эмиэ ырастанаҕын баанньыкка кирим-хаҕым барыта таҕыс диэн эбэтэр туохха эрэ утарылаһар санаам барыта таҕыс диэн ол аата Ол тахсара диэн били паар нөҥүө хаапыла буолан түһэн тахсар кирин-хаҕын барыта төбөҕөр сылдьар санааҥ, эккэр сылдьар очуогун диэххэ. Ол иһин баанньыктайын сылдьыҥ, расслабись буолун. Таһаам үчүгэйтэн биллэн турар сылаас сайыҥҥы ардах, ону эмиэ оттон тымныы ардахха буолбатах. Туохха бара сырыттыгыт? Аһаа, билигин Москваҕа үлэлиибин бэйэм. Аһаа, биири үлэлээн бараммын, Банаска ыйга эмиэ барыахтаахпын. Итинник курдук оттон саҥа идэлэр, саҥа туохтар кэлэ тураллар. Ону мин аныскы биэриигэ хат итиннэ аналлаах үбү кытта сыһыаннаах саха аныгы тугу дьэ Ойуунскай эппитинии диэххэ э туох Өксөкүлээх Өлөксөй эппитинии саха сатаабатаҕа суох диэҥҥэ саха үбү сөп сөпкө туттар буоллаҕына, сөпкө сатаатаҕына сайдар суола биир ити баар диэбитигэр мин онто тиийэ сылдьабын диэххэ бэйэм санаабар ити барыта. Ол иһин аныска эфиргэ ону кэпсиэҕим. Бары бииргэ баанньыкка сылдьыҥ, ити эмиэ эккитигэр сиҥҥитигэр наһаа туһалаах. Ньымалары барытын төһө кыалларынан, бэйэҕитигэр төһө сатанарынан, бэйэҕит хардыыгытынан оҥостун, бэйэҕитигэр буор куккутугар туһаны оҥоро сылдьыҥ диэммин барыгытын ыҥырабын уоннаттан бары оҥороҕут диэммит эрэнэбин. Аһа, аныскы эфирга, аныскы средаҕа көрсүөххэ дылы. Махтал буоллун барыгытыгар.